welcome back to my channel guys. Selamat pagi. Jadi hari ini aku dari Juanda mau cobain kereta api bandara yang dikelola oleh PT Railing. Jadi jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ikuti story aku ya. Nah guys, karena aku ingin naik kereta api bandara dari Sudirman Baru atau Beni City. Jadi karena posisi aku sekarang di Juanda, aku naik komuter lain dulu. Jadi naik komuter lain dulu dari Juanda ke Manggarai. Nanti dari Manggarai turun ke stasiun Sudirman. Kemudian naik railing dari sana. Tertahan untuk komuter lainnya karena memang ada kereta api jarak jauh yang berangkat dari stasiun Gambir, dan memang jika untuk komuter lain ini tidak akan berhenti di stasiun Gambir ya guys. Sampai di stasiun Sudirman. Tadi memang di Manggarai padat banget. Sekarang dari stasiun Sudirman kalian bisa jalan kaki saja buat naik railing. Nah, jadi di stasiun Sudirman tadi komuter lain setelah turun kalian tinggal jalan sedikit, nanti bisa naik ini untuk stasiun Beni City untuk kereta api bandara, dan ini ada duku atas itu buat naik MRT. Jadi dekat banget semuanya di stasiun Sudirman. Karena hari ini mau ke bandara, jadi naiknya dari stasiun Beni City. Itu MRT di belakang. Memang kalau misalnya kalian sudah sampai di stasiun Sudirman naik komuter lain, itu dekat banget dengan kereta api bandara dan juga MRT. Jadi silakan kalau misalnya kalian pengen jalan-jalan, pengen coba nama MRT ataupun KA bandara, bisa dari Sudirman. Beli manual dan memang nggak bisa pakai cash, tapi bisa pakai kartu debit. Tinggal tap gitu guys pakai ini. Tapi tadi aku nggak sempat videoin soalnya keretanya sudah ada. Ini lagi buru-buru naik railing, yay! Jadi ini pertama kali aku naik railing guys. Dan ini tarifnya kalau dari BNI City Sudirman Baru ke
Soekarno-Hatta International Airport itu tarifnya Rp70.000. Tapi selain beli langsung di stasiun, kalian juga bisa nanti aplikasinya bisa diunduh, namanya Railing. Nanti bisa melakukan pemesanan tiket dari sana. Jadi kalau dari BNI City ke Bandara Soekarno-Hatta itu kurang lebih waktunya 46 menit. Overall bagus sih keretanya. Dan ini pertama kali aku naik kereta api bandara. Yeah, excited. Sudah tiba di Terminal 3 Soekarno-Hatta International Airport. Jadi memang untuk kereta api bandara yang tadi aku naik itu berhentinya di bandara. Namun kalau misalnya kalian pengen ke terminalnya, itu nanti kalian harus menggunakan KA Layang atau Skytrain buat pergi ke terminal 1, 2 ataupun 3. Oke? Ya, jadi mungkin itulah story aku naik kereta api bandara. Sampai ketemu di video selanjutnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Thank you.